Naga Business and Solution. Ami khan aji aro ekta jaga te ahi kena ase, etu tu Kushabil te. Aru etu tu thik ACF Prayer Center te ase. Etu ghor par hoise koile tu ACF Prayer Center. Ete revival korise, etu takhan every evening prayer session thake. Rasta tu etu ase de. Moi ACF piche te dekhai dibo. Aru etu mati tu ase. Mati tu etu ase. Entrance te 35.5 feet. Entrance te post post ase de, post to post 35.5 feet. Aru back side te 37.5, 37.5. Aru etu juntu plaster ghor ase, etu side te tu 103 feet. Aru etu ghor, etu side te tu 87 feet. Moi aro koi dibo, entrance te 35.5 feet. Aru back side te tu 37.5 feet, 37.5 feet. Aru etu left side te 103 feet, right side te 87 feet. Etu tu red patta area ase de, Kushabil koise koile etu Dimapur under te ahe. Aru etu tu ACF Prayer Center, Kushabil te, etu osor te ase. Aru etu tu mati chota ase, ekdom reasonable para 11 lakhs rupees para negotiable, slightly negotiable, 11 lakhs rupees para dibo. Etu jama bandi original paper apni khan ke di dibo, apni khan red patta te convert kori lobi. Aru jodi apni khan advocate napai, convert koribole diktar ase koile to ami khan ke koi dibi, ami khan eni advocate apni khan ke di dibo. Eni advocate la charges aru etu khan ki hobo etu to apni khan hi pay koribi na. Taman kun kun mati kinile bi, land transfer kura time te tu DC office te, land revenue office te etu khan kore na. Etu tu apni khan la problem, apni khan kharcha koribi etu tu. Etu mati tu original, mati tu ekdom sapha saphi ase, ekdom bhal, upland ase na. Aru eku flooding nai, ghor khan sob etu ase, upland ase. Aru etu ase. To 11 lakhs rupees, slightly negotiable. Boundary tu etu ase de, etu para loi kena tate tak ase. Post lagai kena ase boundary. To 37.5 feet ase etu side te. Aru entrance te tu 35.5 feet. Aru etu right side te, etu ghor thaka phale tu 103, etu side te 87. To 11.5 lakhs ase de. I mean, 11 lakhs rupees. To etu total square feet tu 3467.5 olai. 3467.5 olai. Only 3467 square feet olai, total square feet na. To etu tu small plot of land ase. Aru etu tu square feet system ami khan etu 11 lakhs para divide korise koile tu 3467 te divide korile tu 317 rupees olai. To Kushabil te 317 para red patta area la pa tu etu tu sosta ase. Olop poisa laga karne etu bikai dia ase. To etu 317 rupees olai, 317.23 paisa olai. To 317 rupees hi kobi. To slightly negotiable na. Iman expect bi nokoribi, hoile bi slightly negotiable ase. Aru etu kun kun khan ete kinile bi prayer center osor te bohibo. To bacha khan bahar te kam kura khan, jetia apna ama baba khan Isor la osor te bohibole dibole mon ase koile tu, etu thik prayer center osor te na bohibole dibi. Every evening service, ete atma la kam bi hoi, Isor la kam bishi hoi, aru enka kurina blessing pai thakibi evening, evening service attend kurina. Aru rasta tu etu ase de, entrance la na. Etu sob plot plot ase. Post post lagai kena ase. Aru etu Bihari khan para losun khan, piyaj khan dali kena ase. Etu ase ACF Prayer Center, ACF Prayer Center. Ete ase, Kushabil te. To jetia apni khan interested ase, sabole mon ase koile tu, rasta bi eman dangor ase, 12, 13 feet ase. To last, to bike thaka osor te ase. Aru bike piche te bi aro plot ase na. Hoile bi etu bike thaka jaga osor ase. 11 lakhs rupees, slightly negotiable. Etu red patta area ase, jama bandi apni khan ke original di dibo. Aru jetia apni khan land transfer, etu naam transfer koribole advocate napai koile ami khan ke koi dibi. Apni khan ke refer kori dibo, advocate duita tinta ase. Etu service charge, tai khan la etu advocate charges to apni khan he dibo lagibo, etu ase. Aru etu loa time te bi kagos thik thak kori kena dibo na. Slightly negotiable ase. Small budget bisara ase apni khan, bishi afford kori napare, government patta area te bohibole mon ase koile tu etu he best ase na. Aru Kushabil tu eni bi pani khan bi available ase. Aru etu jaga tu bhal ase na. To apni khan kini kena rakhibi, apni khan la faida hobo na. Kini kena ephale small ghor boi kena aram para small family bohibole paribo. Guru soru khan tu napalibi Dimapur te tu. Jhamla ase. Hoile bi murgi tu palibole paribo. Aro kuta khan etu bi palibole paribo. Etu khan tu ghor te tu pali ase na. Hoile bi etu jaga te tu apni khan small ghor banai kena eni etu nishina hoi. Aram para ulai jabo ghor tu na. To 11 lakhs rupees para budget friendly na. To etu tu negotiable ase, slightly negotiable. 317 per square feet ulai de, 11 lakhs rupees ulai. To Kushabil te tu sosta ase. Kile man Kushabil te tu sob 350, 370 ka ja ase to. Naga United te bi 380, 370 ka ja ase. Kunba jaga te 400, 600 bi ja ase na. To Kushabil te tu Dimapur railway station pra ni 3.5 kilometer nishina ase to. To etu tu sosta ase kobo gole tu. City Khamba te bi 300 plus ase sob jaga te. Etu tu rate pata area ase na. To apni khan kini bi khushi pabo. Aro sabole mon ase bole ami khan ke kobi na. Thik thak kuri kena dibo. To aro etu Koshabil te 11 lakhs rupees, slightly negotiable. Moi description te sob dibo de. Aro etu nishina alag alag budget la bi sabo gole ami khan la YouTube channel te jabi. Available thaka khan to sob rakhi dibo, available nathaka khan to sob delete kuri dise. Aro Facebook te bi pai jabo na. Like, subscribe button kuribi. Aro sob mati jun khan pai jabo ami khan lote na. Aro apni khan kini kena satisfy hobo. Aro budget friendly la, bishi la, aro cadastral area la, nohoi to rate pata area, village pata area, pura la system, nohoi to farmland khan banabole na. Nohoi to apni khan residential banabo koile to ami khan te different different variety available ase na. Tai ami khan ke contact kuri koi kena etu ACF la prayer center osor te. Aro kina manu blessing pabo. Ete time time te apni khan bi jai kena atma la kotha tu huni bole pabo, Isor la kotha khan tu na. Etu ase. Aro Dimapur te tu osor hoi jaise Keshabil tu. Aro four lane bi etia pra 1 kilometer nisna ase. 1 kilometer bi napunchibo. Eni 1 kilometer kobi, four lane tu etia osor te ase na. Aro etia pra Dimapur railway station bi aro 3.5 kilometer nisna ase. Thank you so much, Naga Business Solution. 11 lakhs rupees, slightly negotiable.